dyma ni, cyngor ddisglair Ysgol Henry Richard. Cyngor sy'n sicrhau bod disgyblion yn ganolog wrth ddatblygu addysgu a dysgu ar draws yr ysgol. Rhyddiddau yng Nghymru yn adro. A newyddiadau mawr ar y gweill i'r system addysg. Mae cyfle cyffroes gyda ni i datblygu ein cwricwlwm ein hunan ar gyfer Ysgol Henry Richard. Cwricwlwm lle fydd ein gweledigaeth ni, disgyblion yr ysgol, yn ganolog iddo. Dyma 4 diben cwricwlwm newydd i Gymru a ffurfyn cymeriadau personol ni yn Ysgol Henry Richard. Yn Ysgol Henry Richard, byddwch yn cael cyfle i ddatblygu elfennau o'r 4 cymeriad hyn drwy brofiadau gwerthfawr. Dewch i adnabod y cymeriadau yn well. Cyfrannu'r mentrus a chreadigol. Mae gen i syniadau da ac rwy'n ei defnyddio i greu pethau newydd. Rwy'n datrys llawer o broblemau mewn ffyrdd gwahanol. Rwy'n gwneud y mwyaf o bob cyfle. Rwy'n cymryd risgau synhwyrol er mwyn gwneud rhywbeth gwell. Gallaf arwain a gadael eraill i arwain. Rwy'n cyfathrebu fy syniadau mewn llawer o ffyrdd gwahanol. Rwy'n defnyddio fy sgiliau tra rwy'n gweithio ac yn chwarae. Dysgwyr uchelgeisiol a galluog. Rwy'n ceisio bod y gorau pob amser. Rwy'n defnyddio hyn rwy'n wedi dysgu mewn amrywiaeth o leoedd a sefyllfaoedd. Rwy'n codi cwestiynau ac yn datrys problemau. Rwy'n siarad am beth rwy'n gwybod yn y Gymraeg a'r Saesneg. Rwy'n egluro beth rwy'n wedi dysgu. Rwy'n defnyddio rhif mewn sefyllfaoedd gwahanol. Rwy'n defnyddio sgiliau rhifedd i deall data. Rwy'n defnyddio technoleg digidol. Rwy'n darganfod pethau newydd. Ac rwy'n meddwl yn ofalus am sut i ddefnyddio'r gwybodaeth. Dinasyddion egwyddorol a gwybodus. Rwy'n canfod gwybodaeth am i gwneud yn penderfyniadau fy hun a bethau. Rwy'n gwybod fod pethau da a drwg yn digwydd yn y byd. Rwy'n poeni am hawliau plant ac yn ceisio am helpu eraill. Rwy'n deall bod fy ngweithredoedd ac ymddygiad yn effeithio ar eraill. Rwy'n gwybod am bobl a lleoedd gwahanol o gwmpas y byd. Rwy'n credu bod ni gyd yn wahanol ond yn gyfartal. Rwy'n ddynesydd o Gymru sydd yn rhan o'r byd. Rwy'n gofalu am fy amgylchedd. Rwy'n unigolion iach a hyderus. Mae gen i werthoedd cadarn ac rwy'n datblygu meddyliau a chredoau fy hun. Rwy'n siarad am y hyn rwy'n credu. Rwy'n parchu fy hun ac eraill. Rwy'n deall bod camgymeriadau yn fy helpu i ddysgu a na fyddaf yn rhoi fyny. Rwy'n deall sut mae pobl eraill yn teimlo. Rwy'n iachus yn weithgar ac mae gen i ddeiet iach. Rwy'n hapus, iachus a diogel. Rwy'n gwybod os mae gwerth cymryd risg. Rwy'n perfformio o flaen eraill. Rwy'n gwneud a chadw ffrindiau oherwydd rwy'n ei. Rwy'n mynhau her. Ceisio bod yn annibynnol a gwneud pethau dros fy hun. Cofiwch, nid oes un o'r cymeriadau yn bwysicach na'r llall. Ysgol Henry Richard, cewch brofi a datblygu elfennau o bob un o'r cymeriadau hyn. Er mwyn bod y gorau allwch chi fod. Os oes gennych chi unrhyw syniadau am sut i barhau i ddatblygu a ddysgu a dysgu o fewn yr ysgol, cofiwch gysylltu gyda'r cyngor dislair.